Ponte cómodo, respira lento, deja que los hombros se ablanden y que el ruido del día se disuelva como sal en agua tibia. El olvido, esta noche, no es pérdida, es un refugio sin puertas, una hondonada de sombra amable donde lo vivido reposa sin exigirnos nada. Frente a nosotros, un umbral nocturno, una mecha de lámpara encendida, el cuarto que respira, el mundo que baja la voz. Te acompañaremos con 3 corrientes mansas, ríos tranquilos que te llevan lejos del peso y cerca del sueño. Al cerrar los ojos, comienza el primer cauce, y el mar abre su memoria. Ponte cómodo, respira lento, deja que los hombros se ablanden y que el ruido del día se disuelva como sal en agua tibia. El olvido, esta noche, no es pérdida, es un refugio sin puertas, una hondonada de sombra amable donde lo vivido reposa sin exigirnos nada. Frente a nosotros, un umbral nocturno, una mecha de lámpara encendida, el cuarto que respira, el mundo que baja la voz. Te acompañaremos con 3 corrientes mansas, ríos tranquilos que te llevan lejos del peso y cerca del sueño. Al cerrar los ojos, comienza el primer cauce, y el mar abre su memoria. Leyenda 1, el barco sin estela. Subió a bordo. La sal le lamió los labios como una promesa de limpieza. La lámpara del castillo de proa palpitó 2 veces, y en ese gesto de luz, ella sintió que la noche la estaba reconociendo. El viejo timonel, de mirada de faro y voz que sabía economizarse, asintió sin preguntar nombre ni rumbo. El mar recuerda por nosotros, dijo, no como consejo, sino como constancia de algo que podría aliviar. La viajera deseaba hallar un silencio que no expulsara lo querido. Sus recuerdos eran mareas, traían escenas luminosas y, con ellas, la punzada de lo que se había ido. Le temía al gesto de soltar, como si abrir las manos fuese traición. Por eso eligió este barco sin estela, tal vez podía avanzar sin borrar, moverse sin desdibujar lo amado. El puerto se retiró con cortesía. Las luces en tierra se hicieron constelaciones ordinarias, y el mar comenzó su trabajo paciente. La madera se quejaba, no por dolor, sino por costumbre. Cada crujido tenía un timbre distinto, y ella lo escuchó como quien aprende un idioma. El aire traía olor a cuerda mojada, a algas que respiran hondo, y a la posibilidad de una noche larga y buena. El timonel mantuvo el rumbo con la mano suelta, como quien guía un animal manso. Aquí todo se pone en su sitio, murmuró. Ella sostuvo un recuerdo entre los dientes del pensamiento, un rostro, una risa, una despedida sin terminar. Decidió no nombrarlo, como si cerrando el puño de las palabras pudiera suavizar la orilla de la imagen. Pero al no nombrarlo, lo vio con más nitidez. El mar, impecable, le devolvió el contorno entero, sin censura. La punzada volvió, franca. Se sentó en cubierta. Hizo de la respiración un metrónomo humilde, 4 para entrar, 4 para quedarse, 4 para salir, 4 para esperar. El aire frío le alisó la frente. En ese compás, los pensamientos, que habían sido una bandada desordenada, empezaron a tomar forma de vuelo. Un recuerdo, el mismo de siempre, se volvió primero un dibujo a lápiz, luego una sombra bien recortada, y al final, una fotografía que podía sostener sin cortarse. La costa desapareció como una idea que ya no hacía falta. En el horizonte, faros lejanos pulsaban, eran ojos que no pedían nada. Ella cerró los suyos un momento y dejó que el balanceo le enseñara, ser llevada, no empujar. Al abrirlos, descubrió que atendía al mar como si éste hablara. Entre tabla y tabla se colaba un murmullo, y allí, donde antes solo había madera y agua, ahora cabía una conversación baja. La mente, sin darse cuenta, le bajó la voz a su propio peso. La viajera probó otra vez el gesto de no nombrar. Esta vez, cuando el nombre querido surgió, no fue cuchillo, fue una flor que no exigía perfume. Lo sostuvo en silencio, y en ese sostener sin voz, se abrió un espacio de ternura pura, sin deuda. El timonel la miró sin girar la cabeza, como miran los que saben del mar, y sonrió apenas. Hay recuerdos que solo piden un banco de sombra, dijo.
La línea del horizonte se extendía como un hilo tensado por dedos invisibles. Ella la miró hasta que la vista dejó de perseguir un borde. El tiempo, que siempre venía con prisa, se quedó sin zapatos. Mirar sin contar. Contemplar hasta que mirar fuera innecesario. Entonces el barco se internó en una banda de agua quieta, de una quietud distinta, no era calma muerta, era reposo vivo. La bruma se volvió espesa, pero no opaca, era una manta de claridad difusa. Las olas no rompían, se pensaban. La viajera sintió bajo las costillas un aflojarse. La ropa, antes cargada de día, ahora colgaba ligera. El támano mostró la brújula, la aguja había dejado de insistir en su danza. Cuando el rumbo descansa, aparece lo que no se busca, musitó. Y sí, frente a ellos, emergió la silueta de una isla. No empezó ni terminó, simplemente estuvo. En su centro, una laguna que parecía espejo, pero no duplicaba, solo sostenía. Entraremos despacio, dijo él. El barco obedeció a la curva secreta del agua y encontró un hueco donde el viento había olvidado su oficio. La viajera comprendió que había llegado a un lugar de pruebas suaves, de esas que no se ganan ni se pierden, solo se atraviesan. El mar, que hasta ahora había sido maestro, se aquietó como si también quisiera escuchar. El timonel señaló la orilla. Aquí, el mar recuerda por ti, y tú puedes descansar de recordar. Lo que sueltes, si es tuyo, te seguirá sin pesar. Ella sintió, no como quien entiende, sino como quien confía. Cerró otra vez los ojos. Respiró. Escuchó los nombres que alguna vez dolieron y notó que empezaban a ponerse de pie solos, sin pedirle ayuda. El barco, fiel a su naturaleza, no dejaba trazo. Y esa ausencia de estela, de saldo y de marca, era el gesto final que la convencía de que avanzar no era traicionar. La bruma besó la borda. Un golpe de marea acarició, y el timonel, con el pulso de quien ha tocado muchas noches, preparó la entrada. La viajera se llevó la mano al pecho, como quien comprueba una llave. No quiso olvidarlo todo, quiso aprender a apoyar el corazón en otra parte, para que lo amado pudiera vivir ahí, ligero. Y el mar, generoso, le ofreció la primera orilla donde practicar, la orilla íntima de la laguna interior, a donde el barco había entrado para descansar del mar abierto. Al pisar la orilla de la laguna, la viajera sintió que la arena no quería hundirse bajo sus pies, como si respetara el peso prestado de su cansancio. Estaban en el borde interior de la isla, donde el barco había entrado para descansar del mar abierto. La laguna respiraba sin ondas, una pausa visible en mitad del mundo. El timonel señaló una roca baja en la orilla, junto a la laguna, como un banco antiguo donde sentarse sin prisa. 3 pruebas de quietud, sin premios ni castigos. Solo para saber cómo se suelta sin perder. Empieza cuando la mirada quiera empezar. El támano no hablaba de pruebas como reto, sino como rito blando que la isla susurra a quienes llegan cargados. Aquí, el mar enseña a descansar y la tierra presta sombra, añadió. Yo solo nombro lo que el lugar propone. La viajera asintió, comprendiendo que no había juez ni meta, solo ensayos de calma ofrecidos por la orilla. Primera prueba, permanecer sentada en la roca, sin contar el tiempo. Aquí no había relojes, pero la memoria insistía con sus garras pequeñas. La viajera se sentó sobre la roca y dejó que el aire le rozara la nuca. Tomó la respiración como metrónomo y la escondió en la garganta, donde no pudiera convertirse en regla. Inhaló, y la laguna pareció hacerse un poco más honda, exhaló, y el cielo bajó los hombros. Pronto, los hilos tensos del día empezaron a aflojar, uno por uno, como botones que encuentran su ojal después de una tarde larga. Los pensamientos llegaron a su desfile. Primero, el miedo a olvidar lo amado si no lo revisaba. Después, las pequeñas culpas, esas pulgas inquietas. Ella no las empujó. Las dejó pasar como barcos en miniatura que cruzan un estanque sin viento. Algo se ordenó. Un recuerdo que antes sería se volvió imagen sin filo,
la mesa, 2 tazas, la risa fragmentada en el borde. Lo miró hasta que dejó de pedirle explicación. La prueba consistía en no hacer nada, en sostener el cuerpo sin exigencia. Descubrió que el cuerpo sabía. Las manos se desanudaron sobre la falda, el cuello no buscó altura, los párpados aprendieron a pesarse lo justo. Cuando abrió los ojos, no había medida del tiempo, solo la certeza de haber estado con lo suyo sin ser atravesada. Segunda prueba, escuchar al mar hablar entre tablas. El timonel la condujo de nuevo al borde del barco, anclado manso junto a la laguna. No hay voz, hay ritmo. Si subes la tuya, lo ahogas. Ella apoyó la sien en la madera tibia. Desde ese ángulo, el mundo era fibra y sal. Esperó 3 respiraciones largas entre sonidos, sin cazar ninguno. Al principio, la mente metió mano, presentó narraciones, quiso adivinar significados, reclamar señales. El coro se apagó. Reconoció la impaciencia como un músculo viejo. Entonces cambió el gesto, tocó la borda con la yema de los dedos y marcó un compás mínimo, apenas una sombra de pulso. La espera se volvió música, no melodía, sino sostén. Desde el vientre del barco subió un rumor que no era del barco, sino del agua aprendiendo a rozarlo. Ese roce se pareció a una palabra que aún no conoce su idioma. Desde lejos, las algas comentaron algo con humor secreto. Entre tabla y tabla, un soplo de aire dijo sí. En esa suma de casi nada, la viajera escuchó su propio nombre querido, pero sin dolor. Un nombre que antes era piedra ahora flotaba como hoja, y la hoja no se defendía de la corriente. Se dejó decir por la madera. La mente bajó la voz, y en ese descenso se acomodó una ternura que no pedía milagros. No había lección, solo convivencia. El timonel, en su esquina, asentía a la forma en que el mundo se encontraba en lo mínimo. Tercera prueba, mirar la línea del horizonte hasta que se disuelva. Volvieron a la laguna, donde la orilla hacía de espejo sin duplicar. Sostén la mirada hasta que deje de buscar borde, dijo él. La viajera apuntó los ojos a esa costura fina donde el cielo se suponía que toca el agua. La costura no cedía, pero tampoco se defendía. Ella no midió. En vez de perseguir línea, dejó que la línea la mirara. Lo que sucedió fue pequeño, la vista, cansada de insistir, renunció a su oficio de guardián. El horizonte se volvió ancho, luego blando, después un campo sin centro. En ese campo, el cuerpo entendió algo, avanzar no era empujar. Ser llevada no era perder voluntad, sino confiar el peso a una fuerza que no pide aplausos. Un latido, muy atrás, marcó lo obvio, todo lo que amó cabía aquí, pero con otra densidad. Ella imaginó, sin buscarlo, que el recuerdo más agudo podía convertirse en piedra cálida, y que el bolso del pecho tenía costuras nuevas. El tiempo, otra vez, caminó sin zapatos. La aguja de la brújula, que había dejado de girar, reposaba como un animal dormido. Al levantar la vista, la isla parecía más cercana, aunque no habían dado un paso. La laguna ofreció un centro, una lengua de agua más clara. Cuando estés lista, dijo el timonel, cada cual tiene su piedra que dejar, pero no se arroja, se ofrece. La viajera metió la mano en el bolsillo y encontró una piedra lisa, traída sin saber. No escribió con tinta, escribió con silencio. Le encomendó un recuerdo, no para borrarlo, sino para que cambiara de lugar en su casa. Tocó el agua, no pidió nada, dejó caer la palabra sin sonido. La piedra no se hundió de golpe, aprendió a irse. En su descenso lento, dejó un rastro de claridad breve, como una firma que el agua lee y, al comprenderla, suelta. El aire se volvió más amplio en su pecho. La viajera probó el peso nuevo, liviandad que no olvida. El timonel habló solo lo preciso, has pasado las pruebas. No porque hicieras, sino porque dejaste de pelear. Ella sonrió, no por triunfo, sino por descanso. Cuando volvió la vista al horizonte, ya no había línea, sino una puerta abierta.
Comprendió que la isla no entrega objetos, devuelve leve. Y al sentirlo, supo que podía dormir sin vigilar su memoria, pues el mar, fiel, recordaría por ella. Entraron en la laguna como quien pisa una casa de madrugada, con cuidado de no despertar al silencio. El agua, clara como vidrio templado, sostenía el barco sin exigirle peso. La viajera se asomó por la borda y vio su rostro, pero no duplicado, sino leído, la mirada apareció más honda, el gesto menos apretado. Algo dentro cedió, como un nudo que decide respirar. Descendieron a una orilla de arena pálida. No había huellas, no porque nadie hubiese pasado, sino porque la isla no retenía las pisadas. Aquí lo que llega se posa y luego aprende a irse, dijo el timonel. En el centro, la laguna sostenía una calma que parecía tener pulso. La viajera sintió que la espalda, por fin, apoyaba su historia sin clavarla. Eligió una piedra redonda, tibia del sol guardado. No necesitó tallar signos, el silencio era el alfabeto de ese lugar. Pensó en el recuerdo que le había latiendo como un pájaro asustado. No quiso expulsarlo. Lo giró entre las manos hasta que su memoria encontró una cara menos cortante, un borde más amable. Entonces caminó al borde del agua. El ritual era sencillo, tocar y no pedir. El timonel lo había dicho como quien cuenta dónde está el pan. Ella mojó los dedos y la laguna respondió con un pequeño brillo, apenas una sílaba de luz. Dejó caer la piedra con su palabra callada. No hubo chapoteo. El agua la aceptó con una pausa y la fue guiando hacia abajo, sin premura, como si enseñara a esa memoria a descansar a otra profundidad. La viajera observó cómo la superficie cerraba el lugar exacto sin borrarlo, del mismo modo en que la piel acoge una lágrima que ya no necesita caer. En su pecho, el aire encontró más sitio. La culpa, ese zumbido que exige vigilia, se deshilachó como una tela vieja en buen remojo. El recuerdo permanecía, pero su peso había cambiado de domicilio. El timonel se acercó con pasos que parecían no hundir el mundo. Olvidar es aprender a apoyar el corazón en otra parte, dijo. No era sentencia, era un puente. Ella sintió que ese puente la llevaba de la vigilancia a la confianza. Se sentó a la sombra de una roca baja y dejó que la laguna la mirara. Comprendió que no tenía que sostenerlo todo con las manos abiertas, había lugares dentro donde también se apoya, como mesas silenciosas. El agua devolvía imágenes que no se aferraban. Pasó un ave y su sombra atravesó la superficie sin dejar línea. La viajera imaginó sus días futuros con esa misma ligereza, lo vivido como un ala que acaricia, no como un hierro que marca. El timonel, atento a su quietud, no interrumpió. La isla parecía entender que el mundo necesitaba este tipo de descanso, lo que libera sin amputar. Caminó bordeando la laguna. Cada paso traía una memoria distinta, todas se arrimaban, curiosas, y se quedaban lo justo para saludar. Algunas llegaron con risas, otras con un silencio agradecido. Donde antes había intento de control, ahora había una mesa puesta con sillas suficientes. La viajera notó que podía entrar y salir de esos cuartos sin quedarse atrapada. La isla enseñaba a circular. Al volver junto al timonel, él le ofreció una cuerda, no para atar, sino para sentir textura. Hay noches en que lo leve se nos olvida, murmuró. Entonces conviene tocar algo que nos recuerde el oficio de ser. Ella sonrió con los ojos. No tenía prisa. La brisa olía a hojas aladas y a madera limpia, a la infancia de los puertos, a promesa cumplida sin ruido. La tarde no llegó, se desvaneció en un azul más hondo. La laguna respiró otra vez. La viajera, sin ponerse de pie, comprendió que podía dormir sin vigilar la puerta. Lo amado ya no dependía de su guardia, la isla lo sostenía con esa gentileza que no pide explicación. La idea de partida no pesó. Se sintió llevada, no arrastrada. Regresaron al barco con el andar de quien vuelve a una cama conocida. La madera, fiel, recibió su peso con un crujido amable.
La brújula no insistió en moverse, había aprendido que la dirección, esa noche, era descanso. El támano cubrió la lámpara, dejando una mecha mínima, solo la necesaria para que el cuarto del mundo siguiera respirando sin desvelo. Ella buscó un sitio en cubierta. Se acostó de lado y dejó que el vaivén hiciera su oficio antiguo. Las estrellas no reclamaron mirada, estaban y bastaba. El mar, que recordaba por ella, empezó a contar una historia sin palabras, y esa narración sin trama le aflojó el último nudo. Cerró los ojos. Notó que el corazón había encontrado ese otro apoyo, el que no fatiga. Antes de entregarse, agradeció en silencio, a la isla que devuelve leve, al timonel de voz corta, al barco sin estela, al mar que guarda. Y se durmió como duermen los que han soltado sin perder, con la certeza blanda de que la memoria, cuidada por lo hondo, volverá en su justo tiempo a tocar la orilla. El barco, obediente a su nombre no dicho, zarpó de la laguna sin trazar cicatriz. La bruma acompañó la salida como una manta que conoce a quien cobija. La viajera respiró hondo una última vez, y su pecho respondió como una ventana abierta en verano. Entonces, mientras la marea la mecía, otro hilo nos llamó desde la noche. Escuchemos un momento las campanas más lejanas, esas que no suenan con metal, sino con aire frío que atraviesa el pecho y limpia sin prisa. Entre una leyenda y la siguiente, conviene dejar que el día termine de irse por las rendijas, como la luz que, al retirarse, revela el brillo propio de las cosas. Reflexionemos, con los ojos apenas cerrados, los mitos son constelaciones. No alumbran para deslumbrar, sino para orientar. No hablan alto, guían con puntos discretos, conectados por la paciencia de quien mira el cielo y encuentra un río donde otros vieron solo destellos. Así también estas historias, corrientes mansas que nos llevan lejos del peso y cerca del sueño. Deja que el pecho se ensanche un poco más. Suelta una preocupación, la que esté más a mano, como quien deja una piedra en el umbral para regresar más ligero. La noche, ahora, florece con un rumor bajo y amable. Si inclinas la cabeza, oirás como el mundo baja el tono para no despertarte. Ahora, donde florece la noche, nace el segundo relato. Que la melodía que viene se aproxime como una mano tibia sobre la frente, y el descanso te encuentre atento, pero sin esfuerzo. Leyenda, el jardín que canta en secreto. Dicen que, más allá de los patios donde el agua enumera sus sombras, hay un jardín que canta en secreto. No canta para ser oído, sino para sostener con su murmullo lo que en nosotros pesa. Allí vive un guardián anciano, de paso sin prisa y manos que conocen la temperatura de las hojas. Lleva en el pecho una piedra tranquila que a veces vuelve dura, y busca, cada noche, el canto que la vuelve blanda. El jardín solo canta cuando nadie lo mira. Esa fue la primera verdad que aprendió el anciano, no con palabras, sino con ausencia. Las veredas son de grava dócil, los setos altos guardan confidencias, y en lo hondo hay un estanque que no refleja, sino que acompaña. Cuando el día se pliega, las hojas de plata despiertan su brillo sin ostentarlo, y la fragancia del agua antigua recorre los pasillos como una memoria que no necesita fecha. El anciano entra al jardín al caer la luz. No abre puertas, ellas se corren para permitir su paso. Acaricia los troncos mientras camina, como quien saluda a parientes que prefieren el silencio. La piedra del pecho, al principio, quiere hablar alto, pero él le baja la voz con un gesto que ha aprendido de la tierra. Hoy, como tantas veces, se detiene en el banco de madera oscura, el que sabe su forma, y cierra los ojos. Tiene un deseo sencillo, hallar el canto que calma. Sabe que no se captura, que no viene si es perseguido, que solo aparece cuando se le ofrece sombra. La calma es una criatura tímida, se dice. Necesita lugar, paciencia y un cuerpo que deje de empujar. Entonces afloja los hombros, suelta la mandíbula, permite que las rodillas recuerden que también pueden ser raíces. El jardín responde primero con aire. Un aire que no es brisa ni viento, sino un soplo que aprende a ser velo.
Ese soplo trae el olor de las pequeñas flores nocturnas, casi invisibles, que emiten un pulso leve como el de los pájaros dormidos. El anciano escucha, no con el oído del juicio, sino con el de la demora. Espera 3 respiraciones largas entre sonidos, sin forzar atención, como si el tiempo fuese una tela que se extiende sola. Aparece una melodía tan baja que casi no existe. No es hilo continuo, son puntos que se dejan unir por el que aguarda. Entre las hojas, un roce, en la grava, un asentimiento, en el estanque, una sílaba líquida. El pecho, donde habita la piedra, cede 1 milímetro. No es alivio grandilocuente, es una leve rendición. El anciano entiende que la piedra no necesita romperse, basta con que encuentre un compás que no la exija. Pero el jardín se guarda cuando se le mira de frente. El anciano abre los ojos y el canto se disuelve con pudor. Sonríe con una ternura antigua. Está bien, susurra. No te apresuro. Vuelve a cerrar los párpados, y la oscuridad, al posarse, permite que lo sutil regrese. La calma llega como las luciérnagas, sin aviso, en puntos dispersos, componiendo constelaciones que solo duran lo necesario. La fragancia del agua antigua crece y mengua, como si el estanque respirara a su ritmo. Entre los setos, la vida nocturna se mueve en discretos acuerdos, nada quiere estridencia. El anciano recuerda a quienes cruzan el umbral del jardín cargando pesares. Los ha visto entrar con el ceño como un nudo y salir con el rostro menos armado, como si hubieran aprendido el tamaño justo del mundo. Piensa que tal vez no basta con oír el canto para uno mismo. Tal vez el jardín desea que otros aprendan a escuchar sin romper el silencio. Mientras el canto vuelve a trazar su mapa tímido, el guardián nota un cambio. La melodía, esa suma de casi nada, entra en su pecho como agua que encuentra su cauce. La piedra no desaparece, pero ya no ocupa el centro. Y, en esa reubicación, aparece una claridad sencilla, no es solo su piedra la que pide sitio. Son muchas. Hay voces humanas que hace tiempo no saben demorarse. Hay oídos que solo conocen el ruido. Se levanta del banco con suavidad, como quien no quiere molestar a un sueño. Camina hasta la entrada, acariciando el lomo de los setos con los dedos. La noche ha aprendido su temperatura, y el jardín, atento, recoge la decisión que nace. El anciano sabe que debe enseñar a otros a escuchar lo sutil. No con técnicas complicadas ni palabras grandes, sino con reglas pequeñas que devuelven el tacto al tiempo. Se detiene ante el estanque. La superficie parece una piel de luna. Si se aprende a esperar entre sonidos, la piedra respira, piensa. No hay prisa en su conclusión. La serenidad no es meta, es oficio. Y todo oficio se comparte mejor cuando se confía en el ritmo del aprendiz. Al final del pasillo de grava, la puerta se entorna como una pestaña cansada. El anciano la deja así, a medio cerrar, para que el perfume de la noche invite sin llamar. Sabe que mañana traerá bancos y silencio, que propondrá una escuela sin pizarras donde el jardín cante y la gente, poco a poco, recuerde cómo se escucha. Por ahora, vuelve al banco y ofrece su espalda a la madera. La melodía, fiel a su pudor, regresa. Es apenas un roce de la realidad con su otra cara. Y la piedra del pecho se acomoda un poco a la derecha, cediendo sitio a un aire que no pesa. Afuera, el mundo sigue con su marcha, aquí, el tiempo aprende a bajar el tono. El anciano sonríe, con los ojos cerrados. El jardín canta. Nadie lo mira. Y, sin embargo, en esa invisibilidad, todo encuentra su lugar. Al amanecer velado, el anciano salió con una cuerda al hombro y un manojo de bancos livianos. No había campana ni anuncio, solo la puerta entornada que dejaba pasar el aliento del jardín. Colocó los bancos a cierta distancia del estanque, como si dispusiera islas dentro de un mar manso, y dejó, sobre cada uno, una ramita de laurel para acordarse del aroma. Luego se sentó y esperó, porque la escuela que imaginó empezaba por el ejemplo de la demora. Llegaron pocos, y ninguno venía ligero.
Una mujer con el ceño atado, un hombre con manos que parecían cargar cajas invisibles, dos jóvenes que hablaban en susurros apurados, alguien con ojos de insomnio que miraban de reojo la puerta por si el mundo lo llamaba de vuelta. El anciano lo saludó con una inclinación breve, sin nombrar las cargas, y le señaló los bancos. Hay una sola regla, dijo, y su voz parecía haber caminado descalza. Entre cada sonido, respiraremos 3 veces, largas. Nadie apura el duelo del aire. Nadie nombra lo que oye. Los recién llegados asintieron, aunque el gesto del apuro les temblaba en los hombros. Al sentarse, vieron que no había maestro al frente, solo jardín alrededor. El anciano ocupó un banco al lado, no arriba, y apoyó las manos abiertas, enseñando con la piel. La primera hora fue de fracaso discreto. La grava crujía y todos querían saber qué significaba. Un pájaro probó una nota y alguien, sin querer, buscó la segunda como quien persigue una respuesta rápida. El jardín, tímido, disminuyó su canto. El anciano no corrigió con palabras. Levantó su mano, marcó un pulso leve sobre la madera, y mostró la espera. 3 respiraciones entre cada casi nada. El impulso de atrapar se desinfló de a poco. Escuchar no es cazar, murmuró. Es dejar que lo pequeño se anuncie sin sentirse evaluado. Entonces introdujo un ritmo, las yemas golpeando apenas en el borde del banco, un patrón lento, como lluvia que aprende a caer. Las manos ajenas, al principio, tropezaron. El hombre de las cajas invisibles marcaba fuerte, como si todo dependiera de él. La mujer del ceño atado se anticipaba por miedo a llegar tarde a algo. Los jóvenes confundían el silencio con olvido y querían rellenarlo. El anciano sostuvo el compás, y el jardín, como si reconociera su propio reflejo, acercó su murmullo hasta envolverlos. El estanque pronunció una sílaba más líquida, un seto exhaló perfume, la grava hizo un pacto con las suelas y se volvió tan discreta que casi no fue. El anciano indicó, con la palma, que bajaran aún más la intensidad. El pulso humano se volvió cuna, y la melodía del jardín, que antes era tímida, se aferró a ese vaivén. En esa unión mínima, algo cambió en los pechos, el aire dejó de entrar con prisa y encontró mesa adentro. Ahora, 3 respiraciones entre cada cosa, dijo. Si una hoja cae, esperen. Si un recuerdo se asoma, esperen. Aquí no se responde, se acompasa. Y fue ocurriendo. La mujer del ceño, al sostener el intervalo, se dio cuenta de que su frente podía descansar sobre el tiempo. El hombre de las cajas sintió que el peso se acomodaba distinto cuando el cuerpo no exigía rendimiento. Los jóvenes hicieron amistad con el espacio entre sonidos, ese que antes creían vacío. Allí, descubrieron una forma nueva de estar juntos sin hablar. Hubo un momento en que todo se alineó sin ruido. El anciano lo llamó por dentro el acierto. Una brisa casi imperceptible llevó el aroma del laurel hasta los bancos, y el estanque devolvió una vibración tan baja que parecía sueño. Los cuerpos, acompasados, ofrecieron un lecho común para el canto. El jardín ya no cantaba solo, el pulso humano sostenía el hilo y lo dejaba ser. El olvido llegó no como borrón, sino como sombra amable que sigue a la memoria cuando ésta deja de huir. Se sintió un alivio parecido a apoyar una jarra pesada sobre una mesa bien firme. Escuchar es recordar sin herir, compartió el anciano, y su frase cayó como una hoja madura. Nadie la repitió, no hacía falta. Un murmullo de asentimiento se volvió reverencia. Durante días, o lo que el tiempo quiso, repitieron la regla, y cada jornada la impaciencia bajó un tono. La gente empezó a llegar con menos ruido en los tobillos, a sentarse sin endeudarse con la atención, a permitir que el jardín hiciera su parte mientras ellos cuidaban del ritmo. El anciano, con mirada de estación, comprendió la señal que le rozaba el hombro, el jardín ya cantaba sin él. No porque fuese prescindible, sino porque la escuela se había vuelto de todos. Dio a una aprendiz de voz suave guiar el pulso, sin pose ni prisa.
Vio a la mujer del ceño ofrecer una pausa exacta cuando un insecto trazó su zumbido. Vio al hombre de las cajas soltar las manos, por fin livianas, y sostener el silencio como quien sostiene un cuenco. La despedida llegó como llegan las cosas que encuentran su hora, sin discusión. El anciano decidió traspasar su banco. Lo limpió con un pañuelo viejo, le dejó, como bendición, una ramita fresca. Llamó a la aprendiz con solo mirarla, y ella entendió. El jardín te conoce, dijo él. No ordenes nada. Deja que el canto se acerque, y cuida las 3 respiraciones. Ella inclinó la cabeza, con esa seriedad calma de quien lleva agua en la palma sin derramarla. A partir de entonces, la escuela no necesitó maestro, porque todos lo eran un poco. El anciano se apartó a la orilla del estanque, atento como quien custodia desde la sombra. Miró cómo el ritmo se transmitía por contagio, no por mandato. La melodía, ya confiada, halló casa en la reunión, y el olvido, esa sombra amable, se sentó a escuchar con ellos. Afuera, el mundo siguió su ruido útil. Dentro, el jardín sostuvo la vigilia con canto bajo y manos quietas. Y la piedra del pecho, en cada uno, aprendió su lugar nuevo. A partir de entonces, la escuela no necesitó maestro, porque todos lo eran un poco. El anciano se apartó a la orilla del estanque, atento como quien custodia desde la sombra. Miró cómo el ritmo se transmitía por contagio, no por mandato. La melodía, ya confiada, halló casa en la reunión, y el olvido, esa sombra amable, se sentó a escuchar con ellos. Afuera, el mundo siguió su ruido útil. Dentro, el jardín sostuvo la vigilia con canto bajo y manos quietas. Y la piedra del pecho, en cada uno, aprendió su lugar nuevo. La última tarde del anciano llegó sin anunciar cansancio. Solo un matiz más hondo en la luz, una lentitud alegre en el perfume del laurel. Se acercó al banco de siempre, pasó la palma por la madera como quien reconoce una vieja oración, y llamó a la aprendiz con un gesto que parecía nacer del jardín. Ella llegó en silencio, voz suave guardada en los ojos. El banco es tuyo, dijo él, no como entrega solemne, sino como quien deja una semilla en tierra que ya sabe germinar. La aprendiz tocó la madera, respiró en 3 tramos lentos, y el jardín, atento, acercó su murmullo un paso. Recuerda, escuchar es recordar sin herir. La frase no cayó, se posó. Quedó flotando como bruma tibia sobre el estanque. Esa noche, la escuela fue una vigilia sostenida por manos abiertas. La aprendiz marcó el pulso mínimo con la yema, y el coro de hojas se ajustó sin ser mandado. La mujer que antes llevaba el ceño atado levantó la mirada con la frente lisa, el hombre de las cajas invisibles apoyó, por primera vez, el peso de sus manos en las rodillas, como quien deja un bulto en el suelo. Cada quien encontró su asiento verdadero dentro del cuerpo. El anciano se sentó al borde, justo donde el suelo respira más hondo. No buscaba dirigir. Quería despedirse sin interrumpir el tejido. El jardín sostuvo la noche como una manta extendida, y la melodía, antes huidiza, fue quedándose en las curvas del aire. La gente que llegaba, convocada por rumores frescos, aprendía las 3 respiraciones sin pedir explicación, se dejaban contagiar por el compás que ya existía, como viajeros que hallan un río y entienden su curso con solo mojar los dedos. Esta escuela no es mía, murmuró él, tal vez para sí. Es el murmullo que nos adopta cuando bajamos la voz. Entonces, con una delicadeza que parecía prestada de las luciérnagas, desató de la muñeca un hilo de lino y lo ató al respaldo del banco. No era símbolo grande, apenas un recordatorio de que el canto se sostiene con pequeños cuidados. La aprendiz comprendió el gesto sin palabras. Levantó la vista al estanque, pidió permiso con un parpadeo lento, y el agua respondió con una vibración apenas visible. Quienes lleguen con prisa, esperarán aquí 3 latidos, quienes traigan pesares, pondrán las manos detrás, para que el pecho tenga campo. Habló claro pero bajo, y todos oyeron no solo con las orejas, sino con la piel.
El anciano cerró los ojos. No por sueño, sino para mirar desde adentro el jardín que había cuidado. Pasaron ante su memoria los primeros fracasos, los ajustes, la paciencia que germinó con paz. Sonrió con una gratitud sin espuma. Ya canta sin mí, pensó, y esa certeza no dolió. Era alivio puro, jarra pesada por fin sobre mesa firme. La noche cayó como manta. No pesó, abrigó. En ese abrigo, algunos se quedaron dormidos sentados, con sonrisas mínimas que parecían hechas de la misma fibra que los pétalos. Nadie los despertó. El canto los sostenía, y el banco, ahora de todos, no exigía postura, solo presencia. Si un día mi voz falta, no busquen reemplazo, dijo el anciano, abriendo los ojos para que la frase se encuentros con rostros. Busquen el ritmo. Él trae lo que necesitan. La aprendiz sintió y, con una mano, dejó quieta la cuerda de lino, con la otra, tocó el borde del banco. El jardín respondió con un descenso de tono, una manera de inclinar la música hacia el descanso. La herencia no fue un discurso, fue una coreografía mínima, el cómo se sientan, el cuando no se habla, el donde se apoya el cansancio. Quedó también una costumbre, antes de irse, cada persona recogía una hoja caída y la devolvía al pie del árbol, como si ayudara al ciclo a cerrarse sin ruido. Pequeños pactos que preservan lo que no se ve. Al filo de la medianoche, el anciano se levantó y caminó hacia el estanque. Sus pasos se parecían al pulso que habían aprendido juntos. Se sentó al borde, talón colgando, rodillas en calma. Me quedo aquí, susurró, no para dramatizar, sino para avisar al cuerpo donde reposaría. La aprendiz se acercó, no mucho. ¿Quieres que te sostenga la mano? Él negó con dulzura. Hoy me sostiene el murmullo. Cerró los ojos. El jardín afinó todavía un punto más bajo, como una cuna que entiende el peso del recién dormido. El anciano exhaló una vez, larga, y la piedra del pecho, que lo había acompañado desde siempre, se acomodó por fin en su lugar lateral, liviana como hueso hueco de ave. No fue partida, fue reposo. La melodía lo llevó a donde van los que aprendieron a demorarse. A la mañana, el banco tenía sobre el respaldo el hilo de lino, y sobre el asiento, una ramita fresca de laurel. Nadie dijo adiós. La escuela siguió, porque ya estaba en las manos de todos. Desde entonces, cada vez que alguien llegaba con mucho ruido dentro, la aprendiz, o cualquiera, marcaba el pulso y ofrecía 3 respiraciones. El jardín, confiado, hacía el resto. Quedó, como legado, una frase que el viento repite sin forzarla: escuchar es recordar sin herir. Y un efecto simple: quienes cruzan estos pasos salen un poco más sueltos de la frente, con esa sonrisa mínima que deja pasar la luz. La herencia del murmullo no ocupa estantes, habita pechos. Y, si afinas, lo oyes ahora, bajito, invitando a la siguiente historia a acercarse despacio. Leyenda 3, la piel que aprende a ser piedra. Dicen que, cuando la luna desciende a ras del suelo y se vuelve río, el mundo ofrece a los cansados un banco de brillo donde apoyar las manos. Allí llega cada noche una artesana, ojos de vigilia antigua, dedos que han moldeado tantas formas que ya no recuerdan la soltura. Su oficio es dar contorno a lo blando, barro, tela, pan. Su deseo es sencillo y difícil: descansar sin culpa, transformar la vigilia en reposo, dejar que lo no terminado no se vuelva deuda. La acompañan promesas atadas como hilos invisibles alrededor de las muñecas. Juramentos pequeños, encargos que no se completaron, piezas a punto de ser. Le pesa lo inacabado, como si el mundo la midiera por lo que aún no entregó. La culpa ronronea, educada y obstinada. Ella camina hacia el borde del claro donde el río de luna pule todo lo que toca. No hay ruido, solo el rumor del brillo contra la piedra, una fricción suave que recuerda el pulido de un canto rodado. Se sienta en el margen y extiende las manos. El frío no muerde, refresca, como una tela mojada sobre una frente caliente.
Coloca los dedos sobre la corriente lenta y siente, desde la yema, un canto bajísimo, mineral. El cuerpo, que vino con su catálogo de urgencias, reconoce un idioma más antiguo. Hoy no haré, se dice. Hoy aprendo a ser. Y en esa frase deja caer la primera hebra del día. El símbolo gobierna el lugar, la luna hecha agua, el agua hecha piedra, la piedra que sabe de paciencia. La artesana amarra el cabello sin prisa, como si quisiera despejar el oído para una música de fondo. El río de luna, obediente a su oficio, empieza a pulir. No arranca, no impone. Persiste. La piel, sometida a la caricia repetida, recuerda que también puede alisarse por dentro. Los dedos, que todo el día quisieron resolver, ahora aprenden el gesto de no apretar. Intenta una práctica, colocarse al lado, dejar que el brillo haga su trabajo. No busca visiones, busca un peso nuevo. La corriente le ofrece imágenes sin contorno, piezas futuras que no demandan hacer esta noche, encargos que por fin aceptan posponer su forma. El pecho, avisado por esa paciencia, afloja un grado. El peso del día se convierte en un canto bajo la piel, una vibración que no produce, que sostiene. Las promesas que la atan murmuran su protesta. Termina esto, responde aquello, no te duermas hasta arreglarlo. Ella las oye llegar como aves asustadas y las ve posarse en la rama del hombro. No las espanta. Les ofrece la corriente. Miren, susurra sin voz, como el agua trabaja sin ni urgencia. Una a una, las promesas mojan sus patas en el río de luna, y el brillo les lima los picos. Siguen siendo aves, pero ya no picotean. Entonces ocurre un giro mínimo. La artesana escucha, entre los cantos minerales y el rumor del brillo, una palabra nueva: la piedra no duerme, descansa despierta. No se desconecta, se posa. No pierde forma, se asienta. Ese aprendizaje cae en su mente como una piedra redonda en agua quieta, ondas concéntricas que llegan al codo, a la nuca, a la espalda que llevaba el día como una mochila apretada. Descansar despierta, repite por dentro, dejar que la forma continúe sola mientras yo me quedo. Intenta otra práctica, más precisa. Esta noche, solo un dedo aprenderá la quietud mineral. El índice de la mano derecha, el que señala y aprueba, el que corrige. Lo sumerge apenas, lo deja estar. No pide visión, no busca resultado. Al cabo de unas respiraciones, el dedo parece ensancharse por dentro, como si ganara una habitación tibia. La mente, imitadora fiel, empieza a planchar su propia superficie. Las ideas, que antes corrían como niños con azúcar, se sientan en fila, bostezan. Se dejan mirar sin exigir adopción. El miedo a soltar lo inacabado intenta su último argumento. Si te duermes, se perderá lo mejor. Ella, con una dulzura firme, apoya el dedo en la corriente y responde sin voz: lo mejor sabe esperar. El río humedece la frase y la deja brillar. La artesana mira de reojo sus manos, las mismas que hicieron tanto. Se permiten estar vacías. Vacías no de sentido, sino de prisa. Vacías para poder llenarse mañana de otro modo. Aparece en la otra orilla una viajera, una silueta que parecía conocer el oficio de soltar sin perder. No cruzan palabras. Comparten respiraciones largas. La presencia ajena se suma como un peso leve que acompasa. Dos cuerpos, un río, una luna que no reclama nombre. La artesana piensa que hay oficios que se aprenden por contagio. En la proximidad, su culpa baja la voz otro tramo. El río de luna muestra sus manos a su manera, en la superficie, destellos que suben y bajan como si fueran peces lentos. Cada destello roza la piel con el mismo mensaje: no corrijas esta noche. Le enseña a dejar sin terminar una obra en el taller invisible de la mente, a confiar en la pausa como maestra. En la pausa, la forma continúa sola, del mismo modo en que la levadura trabaja cuando nadie la vigila. El pan crece en secreto, la idea también.
La artesana se entrega a esa cocina silenciosa. Permite que el índice, ya entrenado, retire su vigilancia del resto de la mano. Siente cómo la palma entera aprende la quietud mineral, no dura, sino estable. A esa estabilidad acuden sus promesas como niños que buscan una silla. Encuentran asiento. Ya no aprietan el ruedo de su falda. Esperan. Mira el cielo. La luna sigue su trayecto sin ansiedad. Pasa por encima de una roca y la roca no demanda aplausos. El ejemplo es perfecto. La artesana se ríe un poco, casi dormida. El olvido es la sombra amable de la memoria, recuerda, tal vez de labios que el mar le presentó. Deja que esa sombra se pose sobre la frente. No borra, oscurece lo justo para que el brillo del día no la lastime. Antes de irse, apoya ambas manos en el río. No pide garantía. Solo recibe la instrucción que la piedra entrega a quien la toca, esperar sin contractura, sostener sin juicio, reposar sin fuga. Se levanta con los dedos más pesados y, sin embargo, más livianos. Ha aprendido, al menos esta noche, a volverse piedra solo lo necesario. Y eso alcanza para que el sueño, como agua que reconoce cauce, se acerque a su cama con pasos de luna. Cada noche volvió al río de luna con un pacto nuevo, no añadir, solo dejar que algo se suelte. La primera semana, un dedo, la segunda, la palma, más tarde, el antebrazo, hasta que el descanso mineral empezó a dibujar un mapa en su cuerpo. No se endurecía, se asentaba. La superficie aprendía a no reaccionar a cada chispa del mundo, y el fondo, a sostener sin hundirse. Sumergía el dedo elegido hasta la primera articulación y contaba 3 respiraciones entre sensaciones. El frío llegaba como aviso, luego un hormigueo leve, después una presencia tibia que parecía nacer desde la corriente. Cuando lo retiraba, el dedo brillaba solo lo justo. Lo apoyaba sobre la piedra y escuchaba en él un pulso que no pedía tarea. Así, poco a poco, la mente imitó el oficio de la piedra. El polvo de las ideas, que flotaba todo el día, fue asentándose en capas suaves, como harina que se posa al fin sobre una mesa quieta. La prueba decisiva llegó sin anuncio, dejar sin terminar una obra querida. Una vasija a medio cuello, curva prometida, borde aún impreciso. Todo en ella pedía completarse, como si la forma la llamara por su nombre. La artesana alzó la vasija, la miró con ese amor que no oprime y, a propósito, dejó el borde sin domeñar. La colocó bajo una tela y dijo en voz baja, te dejo al cuidado de la pausa. El miedo acudió, puntual, y si al volver perdía la línea exacta, la intención viva. El río de luna respondió con su argumento más antiguo, una luz que persiste sin necesidad de testigos. Esa noche, permitió que la pausa enseñara. No vigiló la obra con el ojo del deber, vigiló su propio impulso de corregir. Cuando la mano quiso ir, volvió a la corriente. Cuando el pensamiento inventó motivos para apurar, llevó el oído al canto mineral. Y, al amanecer, al destapar la tela, encontró la vasija con la curva más segura. No porque la hubiera tocado, sino porque la mano, al apartarse, dejó de temblar al día siguiente. En el silencio, las formas se perfeccionan solas, lo aprendió en los poros. Una viajera, de paso por el claro, la observó a distancia y luego se acercó con respeto. ¿Puedo aprender?, preguntó. La artesana no dio instrucciones largas. Le ofreció un sitio junto al agua y compartió respiraciones largas, como quien abre un pan y reparte migas de tiempo. Sumérgelo poco, dijo, señalando el índice de la otra. Escucha el momento en que dejas de querer controlar. La viajera sonrió con esa mezcla de vergüenza y alivio de quien reconoce el tirón del mundo. Juntas sostuvieron el silencio, y el río llevó la lección a donde debía. La frase llegó como visita conocida, el olvido es la sombra amable de la memoria. No un lema, un descanso. La viajera la probó en el paladar y la devolvió con un asentimiento. No es esconder, dijo. Es dejar que el brillo baje una octava.
Ambas rieron sin ruido, y el claro pareció ancho para dos. Cierta noche, el río presentó un nuevo giro, una corriente lateral, casi imperceptible, que invitaba a retirar la mano antes de tiempo. La artesana comprendió que la voluntad también pedía descanso, no rendición. Puedo volverme piedra solo lo necesario, se dijo. Probó alternar 2 respiraciones con la mano sumergida, 2 en el aire, como si aprendiera a ser presa y orilla en un mismo gesto. El cuerpo agradeció la dosificación, la mente, aliviada, dejó de confundir pausa con abandono. Con el paso de los días, un mapa de quietud fue instalándose, índice y pulgar, primera sala, palma, patio central, muñeca, puerta que no se empuja. En los hombros, el río de luna no tocaba, pero el eco subía hasta allí y los obligaba a caer 1 centímetro. La lengua soltó su costumbre de apretar el paladar, los ojos dejaron de buscar veredicto en cada sombra. La artesana empezó a dormir a mitad del gesto, sin culpa, sueño en el que los músculos no negocian, solo descansan despiertos. Llegó otra prueba, un encargo antiguo la llamó con urgencia. Una pieza prometida, un plazo que parecía regresar como marea exigente. La artesana se acercó al taller con el pulso ensayado por el río. Puso la arcilla en la rueda y, antes de pisar el pedal, dejó que la sombra amable cubriera un poco la memoria. No trabajes para pagar una deuda que nadie te cobró, se recordó. La rueda giró, pero más lenta. La pieza salió, no perfecta, sino honesta. El cliente, que tal vez era una parte de sí, recibió una forma con aire dentro, y en ese hueco respiró también. En la orilla apareció la viajera de nuevo, ahora con las manos temblando menos. Traía el deseo de llevar la práctica a su propio mar cuando el impulso apriete, vuelve aquí, dijo la artesana. O lleva el río contigo, 3 respiraciones antes de tocar, 3 después de soltar. Hicieron un pacto simple, y la noche recogió la promesa sin atar. El aprendizaje incluyó una renuncia pequeña, dejar que alguien más rematara una pieza. La viajera tomó la herramienta, y la artesana observó su impulso de corregir. Contuvo la mano, permitió el error posible, y vio que el borde encontraba otro modo de ser bello. No era inferior, era ajeno y suficiente. Esa suficiencia ajena alivió otra veta de su culpa. Con el calendario sin fechas, la metamorfosis se consolidó. La piel, sin volverse dura, adquirió memoria de piedra, si el mundo empujaba, no devolvía golpe, devolvía quietud. Si un pensamiento insistía, encontraba superficie donde calmarse. Y cuando la angustia levantaba la voz, el cuerpo sabía a dónde ir, aun con los ojos cerrados, al río que aprendió su nombre. Un crepúsculo, la artesana probó el gesto más audaz, dejó sobre la mesa 3 obras a medio hacer y se marchó sin mirar atrás. Sintió la punzada antigua, luego el alivio moderno. En su ausencia, las piezas crecieron en silencio, como panés en madrugada. Al volver, no reclamaron perfección, ofrecieron forma. Volverme piedra solo lo necesario, repitió, mientras el río de luna, fiel, pulía su cansancio. Y entendió, en la palma entrenada, que la vida podía ser también eso, una alternancia de brillo y sombra, de hacer y ser, de recordar y olvidar sin herirse. La última noche, la artesana llegó al claro con el pulso ya conocido, esa cadencia que el río de luna había enseñado como quien entrega una herramienta sin etiqueta. Traía consigo lo no hecho, pero ya no como deuda, sino como semilla en descanso. Se arrodilló en la orilla, inhaló despacio, y dejó que la espalda recordara la curvatura amable de las noches anteriores. El ritual era simple y, por ello, sagrado, sumergir las manos y dejarlas quietas. Un dedo, luego 2, después la palma entera, hasta que el agua las adoptara. Solo lo necesario, murmuró para sí, nombrando la ley aprendida. Introdujo ambas manos en la corriente plateada y esperó 3 respiraciones. El frío llegó como un saludo, no reclamó valentía. La piel, al contacto, se volvió una escucha amplia. La corriente pulió sin prisa.
No arrancó restos del día, los alisó. Bajo la superficie, la artesana sintió que cada tarea pendiente encontraba una estantería discreta, un lugar donde no pedir atención a medianoche. La mente, que antes enumeraba, dejó de contar. El agua guardaba los pendientes como semillas dormidas, no estaban cancelados, estaban confiados al tiempo. Allí, abrigados por la luz lenta, podían esperar el clima propicio sin marchitar su promesa. Una imagen se ofreció sin exigencia, su taller a oscuras, las 3 obras a medio hacer respirando bajo telas limpias. No la llamaban, la acompañaban. Supo que el descanso no era una traición al oficio, sino su abono más secreto. La artesana nombró, uno a uno, los proyectos en silencio, y cada nombre se hundió lo justo entre los hilos líquidos, como si el río los registrara para devolverlos a su hora con los cantos más suaves ya hechos. Se permitió recordar una frase que había flotado en otras costas: el olvido es la sombra amable de la memoria. Al repetirla por dentro, notó cómo el borde agudo de ciertos pensamientos bajaba medio tono. La sombra no escondía, filtraba. Lo preciso seguía visible, pero sin impacto que doliera. Las manos, inmóviles, aprendían un peso nuevo, pesadas de mundo, livianas de prisa. La viajera del otro margen apareció, otra vez, como un eco atento. No cruzaron palabra. Compartieron respiraciones largas, asentando en conjunto el suelo invisible que sostiene los gestos. La presencia ajena actuó como segunda orilla. Entre ambas, el río elevó un puente de quietud. La artesana comprendió que el descanso es más grande cuando se comparte, porque el pulso se vuelve común y la voluntad recibe permiso para soltar. En la corriente, recuerdos que antes mordían pasaron como peces lentos, rozando la piel sin dejar marca. Vio su propio rostro en la superficie, no idéntico, sino más hondo. La culpa, aquel animal bien educado que insistía en vigilarlo todo, se acostó a su lado, con la cabeza sobre sus pies, como si por fin admitiera que el turno de guardia podía ceder. Descansa despierta, le susurró sin voz, y el animal obedeció. Cuando retiró las manos, no buscó ver si brillaban más. Las apoyó sobre la piedra templada y escuchó. El pulso era estable, sin urgencia. Probó un gesto que había temido, dejar que un pensamiento importante se marchara sin despedida formal. Lo vio alejarse como una barca con farol tenue, segura de que el río conocía el camino de vuelta. En su lugar, quedó un hueco fresco. Ese hueco no dolía, ventilaba. Se levantó y miró la orilla. En la arena, pequeñas hendiduras se colmaban solas, el agua leve borraba contornos sin violencia. Entendió que así haría con sus días, donde pasara el cansancio, la corriente tendería un paño húmedo, donde quedara marca, el tiempo, con su marea, suavizaría la arista. No era renuncia, era alianza con lo que persiste sin ruido. Ensayó el regreso. Caminó con manos vacías y, por primera vez, se sintieron plenas. Vacías de encargos inmediatos, plenas de la certeza de poder retomarlos cuando el alba los llamara con voz limpia. En el borde del claro, la viajera tocó su brazo, apenas. 3 respiraciones antes de tocar, 3 después de soltar, dijo la artesana, compartiendo el hilo que servirá en ausencias. La otra asintió, y el pacto se hizo de aire. Antes de irse, dejó una pequeña herramienta junto a la orilla, no como ofrenda, sino como recordatorio: el filo descansa mejor cuando no se le pide precisión a medianoche. El río de luna la lamió con brillo y la dejó quieta, lista para mañana. La artesana sonrió. Sintió que dentro de su pecho una sala nueva se abría, con mesa larga y sillas vacías, todas reservadas para lo no hecho que sabrá esperar. Al salir del claro, la luna inclinó apenas su cara, como quien aprueba sin solemnidad. Detrás, el agua continuó su oficio. La noche arrulló lo que faltaba. Y en la senda, cada paso de la artesana fue la firma suave de alguien que aprendió a volver a casa sin traerlo todo, sabiendo que lo que queda sabrá encontrarse. La lámpara, en algún rincón del mundo, se apaga sola,
y el cuarto respira con tu pecho, lento, como si aprendiera tu nombre. El olvido es remanso, no ruptura, una mesa interna donde lo amado se sienta sin clavar peso. Que el sueño halle morada en ti, como río que reconoce su cauce. Si este cauce te dio paz, suscríbete para seguir estas sendas y comparte con quien necesite un descanso largo. Vuelve a este umbral cuando lo requieras, aquí estaremos, con historias que bajan la voz y manos abiertas para sostener la noche contigo.